Maður frá Gaza, segst aðtur í Hér álandi, misti eiginkona og fjögurbörn í sprengja áras fyrir rúmið mánuði. Hann segist enni áfallega erfið með að trúa því að þau séu öll daginn. Hungursneið vofir yfir teipum fjörðungi í búa á Gaza. Rúf efur ákveði að slíta tengsl sungvakeppnar og Eurovision vakna gangri inn á fóttöku Ísraels. Ákveði verður í samráði við sigurhugara keppnar hér, heima, hvort hann fer til síþjóðar. Mekil reyfingur kominn á fastegnarmarkaðin í Keflavík vegna Grindvíkinga er leitað húsnæði að sög fastegnarsala þar. Fólk sé að kaupa sér öryggi. Yfirlýsingar stjórnvaldaðum aðstofi Grindvíkingaskipti miklu máli. Ekkert þokaðist í kjara viðræðanum í Karpúsunu í dag og orð formann sjálfstæðinsloksis um að staðan í Grindavík gæti takmarkað aðkomi stjórnvaldasamningunum hafðu trubblandi áhljóa viðræðarnar að, að sögnverka lísfóristunnar. Elsti þjóðþöðingi Evrópi Haraldur Norrökskónungur er ekki að baki í dottin. Hann ætlar ekki að afsala sér krúninni svo dana drotning heitur sýtja til döðadags. Komið í sæl. Ísæl þegar hefur umkring borginan Cannes, Júnis og Gaza og fólk flýr þaðan enn sunnar. Hungursnið vofir yfir halvri miljón manna. Ísælar hafa hert árósir á borginan Cannes, Júnis í söður hluta Gaza og samkvæmt yfirlýsingum hersins hefur hún verið umkringt. Þá segir herin að þar sé verið að umkringja hóp manna sem hafi skipulagt árósir á Ísæl 7. oktober. Fjöldi fólks er því að flóta frá kann Júnis til borgarinnar að rafa. Ísaelsher hefur gert árásir nálagt ennast að spítalanum í kann Júnis og í dag lístu helbriðis yfirvöld á gasaði yfir að gerðar væru beinar árásir á spítalan. Þar hefur fjöldi fólks leitað læknishjálpar og skjólsvegna árása. Enn er mikill skortur og öllum helstu nöðsynum á gasa, svo semil í vjum, eldsneiti og matn. Fram kom upplýsing á upplýsingafundi matvæl áallunar saminu þjóðana í dag að hverki í heiminum vofi hungursneið yfir jafn mörgum. Við hefum mjög með hættu milljónu ljóðar í Gaza sem erum að það er katastrofið fólk í segjum og riskið af fólk er að hver dag að konfliktum er að hljóða að hljóða að fólk er að það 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 er að þa Dagní Hjölda, hafa komið einhver viðbröð í dag frá allþjóðarsamfélaginu vegna árásana á spítala? Það hefur farið lítið fyrir því, en stjórnvald á gasa, þau kráðist þess núna síðan degis að allþjóðstopnann er eins og til dæmi saminuði þjóðurnar, hlutist til í þessu og reyna að stoppa árásir á þennan spítala og aðra. Þetta er stærsti spítalin á gasa sem er ennþá starfandi, þannig að hann er mjög mikilvægur og staðan þar núna er þannig að ef þá er ekki þorand að flytja það burt út af árásum allt í kring. Þannig að starfsfólki neyðist til þess að jarða fólk bara þarna á lóðinni við spýtar. Þannig að það er í raun og verið ekkert látt á hernaði á gasa? Nei, það byrðist ekki vera og í gær þá fjallir 24 ísælskir hermen og þeir hefði aldrei verið svo margir á einu sólarhing síðan 7. oktober. Mm -hmm. Það er óljós hvernig þetta gerðist og stjórnvöldi ísæl sigast alltaf að rannsaka þetta. Stjórnveld á Gaza, þau segja að yfir 25.000 hafði verið, verið drepindar síðan 7. oktober og, og þar hafði verið mörgþúsund börn. Og við rettum við mann sem er stættur hérna á Íslandi, hann var fættur á uppalinn á Gaza. Hann misti konuna sín og fjögur börn í árás í desember og friðurinn á Gaza núna er langt í frá uppaf átakaðar. Hann sagði okkur sína sögu og að það hefði verið árið 2014 sem hann ákvaða að hann þyrst að koma fjölskyldinu og sér á brótaða. كانت هناك حرب في غزة، صارت مجزرة في حي الشجاعية قصف عشوائي، قصف كل من يتحرك على الأرض. شجاعة كفريدوارد وإحنا مغادرين هناك في الطريق، يعني اضطرينا نجتاز جثث كانت ملقاة على الأرض لأطفال وعائلات كاملة. أفترستريد Ákvæðana nú var í nóg komið. Hann skildi bjóða börnum sínum upp á betra líf og bjartar í framtíð. Hann ákvæða að búa þeim nýtt heimilega á Gaza og fara svo. Loks árið 2019 yfirgaf hann Gaza. Hann fór einn sem er algengt því oft er flóttinn langur, erfiður og hættulegur. Það skundi hann að dáa sér máum. Arbað sín segja hann að máum að djúðan. En hans hær í máum. Lengsta stoppið var í Tyrklandi þegar heimsfaraldurinn reyð yfir. Leiðin sem Ahmed fór er lung. Á flakki sínu um Evrópu var hann mestmægnis fótgangandi. Hinga kom hann í desember 2022 og sótti um vend. Svo kom 7. oktober 2023 og allt breytist. Asma, einkona Ahmed og börnin þeirra fjögur bygguð á Norðurgasa þar sem árásir Ísraels hers voru sem hardastar. انقطعت اتصالات فيهم حوالي خمسة يوم ما أعرف عنهم أي شيء هل عايشين هل ميتين ما أعرف خمسة يوم ما أعرف شيء. لكن للأسف إنه الصليب نفسه كان مستهدف المستشفيات مستهدفة الصحافة الاسعافات كل شيء مستهدف قال لي ما نقدر نعمل شيء. 7. desember var hann um tjáða byggingin sem fjölskyldan stvaldi í hefði verið sprengt. Dóttir hans er nýjú ára Nadia, lest af sárum sínum nokkrum dögum síðar. Það er alltaf það. Hættið legan mér sem séð ekki svona að sár hann, mér hefði hættið saddma. Ég er með sjálf, ég er svíð bæl, það er ég tísa að rúð. Sjálf. Ahmed var neytað um venda á Íslandi og tilstendur að výsa honum úr landi. En honum er mikið í munum að koma á framfæri þökkum til vina sína hér sem hafi veitt honum ómetanlegan stuðning. Ashaf, glúb, tæma

Söngvakeppnin verður haldinsum fyrr en ekki ákveðið endanlegum þáttöku Íslandsjúruvísun fyrr hann aðhenni lókinu í samráði við seguröðara. Stefón Eiríksson útastöru tilkynni þetta í sýtiðisútarfunar ást 2 í dag. Ástæðan er gaggrinni sem hefur verið upp um þáttöku Ísraelsi keppninni þráttur í stríðu og gasa. Stefón saða að keppendur sem sót hefðu um í söngvakeppninni hefðu skiljanlega áhengir á stöðum ála en hefðu sætt sig við Grundvikingar sækjast eftir að kaupa íbúðir í Reykjanesbæja fastegnarsala nánast öll tilbúðir gerð með fyrirvara og skipta yfirlýsingar stjórnvalda miklum. Einn vandarlegra kaupöndar segist býða en hann skilji að ekki segta að taka ákverðin um framtíð grundavíkur strax. Það er kunnar en fráþurfa að segja að framtík grindavíkur er óljós, í þannig að náinn framtíð. Bjargó Brygjétt kaupa um 260 ypur til útleguð fyrir grindvikinga, en ymsi grindvikingar eru farin að leita sér að fasteg til kaups. Það er síðustu daga, síðustu daga hefur komið mikilvægt trafík í gegnur í það og líka bara eftir að ríkistóttinu byrjaði að opna umræðan um hugsanu kaup eða eitthvað úr ræði, þá hefur komið vaksandi áhug í. Mjöglegu býst við að yfirleysingar stjórnvalda í gæri komið til með auka á hvaðan enn frekar. Það er alveg hygglust. Við, hérna, við erum búin að vera að sína allir bara stanslust líka, líka við sína á fyrstæðin. Nýbyggingar, bæði á nesvöllum og, og hérna, við sjáum að síðan á fleiri stöðum. Og þetta eru gründvikingar sem er að koma? Gründvikingar er að koma. Töluvert af íbúðum eru til sölu hér í Reykjanesbæ. Til dæmis hérna í hlýðakverfinu er verið að byggja íbúður af ímsungjærðum og í þessum tveimur blokkum hérna fyrir aftameg eru 48 íbúður sem fara í sölu ánastunni. Grindvingingar eru eins og staðan er nú í ákveðinni klemmuðvarandi fjármögnun en guðlögu sér viðskipti nefnilegt gerð, eins og venni er, með fyrirvarum fjármögnun í 30 daga. Eftir yfirlýsingar gerðagsins ætti fyrirverðun að vera örugar í Og svo náttúrulega kemur við að þeirra sá tími í búin og þá verður við bara að tækla þetta aftur og aðdóka hvort þessu konur er eitthvað nýjar upplýsingar, hvort við þurfum meiri frest eða eða hvað er þetta á seljandi sér tilbúin að býða. Það segir ekki merkjum að efna fólk sér um svo að meira í þessum viðskiptum heldur sér fólk einfallega að reyna að tryggja öryggi sitt. Flest öll tilbúið sér gerð með fyrirvara. Þeir einn þeirra sem var a Þannig að staðan. Hann segir ástandhúsin sem að ná í Grindavík ágætt sprunga sér í söklu og bílskur sem auðvelt ætti að vera að laga. Hann eins og fleiri hefur beðið eftir að Línu skýrist. Já, já, ég er svo sem bíð eins og aðri en ég er tiltölu að slakur yfir þessu sko. Þó að maður rillir við að þurfa að flytja úr þessu samfélagi sko. En já, já, þetta bíði en ég er, þú veist, ég veit að það var ekki hægt að taka águrðunum fram til Grindavíkur í g Þannig að í millitíðinni bara heldum að bara sjóu og reynir að brosa bara. Fundur í kæra viðræðum samtaka að atvinnulífsins og stóru félaganinn ASI hóstlugan 11 í morgun og eftir hátdeisli var haldið áfram. Í að leinda um lendar hrettamæður, þú ert í húsakinnum samtaka að atvinnulífsins. Hver er að laug þessum fundi? Já, við erum í borgartúninu hér í uh... morgun. Já, samt ykkur maturnu lífsins. Fyndunum laukum klukkan 5 og uh, samkvæmt uh, þeim sem að tala fyrir uh, launþegarhæfinguna þá kom ekkert út úr honum en það sem að kannski litaði svolítið daginn í dag og raumali Bjarnar Bendiðssonar formann sálstafsflokksins í Silfrinu í gerð þar sem hann sagði stuðningin við grinda við ekki geta sett uh, streikið reikningin. Þannig að það geti færið svo að, að þessar kröfur... Útla, Útla, úr kæra samninga, lótunni næðið ekki fram að ganga, beilinni spara vegna grinda. Já sko, ég held að við hljóttum að gera það kröfu að mann taki tillit til heiltar aðstana. Mm. Það var í hóskinsalett af öllum aðlum að, að ætlastiðis að þeir sjú teknir út úr því stóra samingi sem við öll erum föst í formadurvaffer og formastárskrinarsamband síns þessi orð löðust ekki vel í þá en þeir sögðu að það, þessi orð ættu ekkit erindi. Það var í silt að sama marki eins og ríkistjórnin og við skulum heyra hvað, hvernig þeir bröðust við í dag. Þetta talar ekki vel inn í vinnina sem er í gangi núna í karpúsinu og, og þá tilum nokkar til þess að gera helstaða kjærasamlinga sem vinnar gegn megin markmiður ríkistjórnarinnar það er nánið verbolgu og vöxtum og ef að ríkistofnin er ekki starfið svona vaksinn og, og tristir sér ekki verkefnið þá hlýtur það að fara að styrtast í kostningar. Þannig að þetta hefði turblant áhrif? Sjálfsögði, ég menna við byggjum okkar hvað ég segja, hugmyndafræði eh, eh, á því að, að eh, þetta komi í gegnum tilfæðslukerfin að, að stórum hluta og það er ekkert verið að bæta einhverjum peningum við þetta er bara fyrir sláttur og raun og mjög ógeðfelt og ósangjant að nota stöðun í Grindavík til þ Segja, vi, vinna gegn þessum segja, nöðsynlegu og stóru markmiðu sem við höfum sett okkur í þessum kjæra sanningum. Við höfum lagt hérfram metnaða fulla tilugur til að uppfylla þessi skilirði sem er lútað því að nánýður hér verðbólku, nánýður hér vakstast í og aukar ástöðun að tekið fólk sem er fleiri þáttum en, en bara beinum launahækunum. Og nú er eiginlega bara annara aðil að svara því hvort þeir vilji fara í þessa vegferð með íslensku launafólkið ekki þar höfum, það, þar höfum við það en eftir þennan fund þá heyrði ég í þeim tveimur það er gremja og það er ónæja með niðurstuðu dagsins og að ekkert hafi þokast í raun og veru Sigurður Margreit hvað komið þið með að borðinu í dag? Við erum auðvitað nú þegar búin að leggja nokkrar hugmyndir að launaliðnum fyrir breyðfylkinguna en það sem skiptur svo miklu máli fyrir okkur auðvitað núna það er að ná auðvitað um heldamindin á þessu verkefni. Við viljum öllu vand okkur vegna sem við höfum öll þetta samílamark með að stöðla efnaðslegum stöðleika nánuði verbbólku og skapa skileri fyrir því að stýrivexti geta lækað. Þessir fórustum mennverkalistfélagana segja að þið séu hreinlega ekkert að koma með nýtt á borðinu þeir leggja fram kröfugjörð þá fyrst hann að 28. desember, þið hafið ekkert bröðust við því, hvað vildu þið segja við því? Við höfum, eins og ég sagði það, hann, lagt fram nokkra hugmyndir að tilögum varðandi lögnaliðin tilögu en svo er þau þetta líka margir aðrir þættir sem að við erum að ræða þá skiptir svo miklu máli að ná utanum eða kjara samningarna af því að við ætlum okkur að ná þessum markmiðum uh, Tilfæslukerfið svo kallaða það eru vakstabætu, barnabætur og, og, og fleira til uh, er það stærri hluti kannski af þessu en fyrst svona kannski máttu sjá stjórnvöldu þetta svara fyrir sína aðkomu að þessum kærasamningum og verkefnisefingin hefur lagt mjög mikla áherslu á aðkomu ferra. Ég held að við höfum auðvitað öll þessi sammeiglega markmið um efnahagslegan stöðuleika skiljanlega eru stjórnvöld alveg eins og held í allir sem að ég sitja við þetta samningaborð núna með huganauð þetta hjá grindvikingum, bæði heimilum og fyrirtækjum sem að standa fram með fyrir nýjum raunveruleika. Hvað finnst þér um uh, einmitt taland um grindvikinga að Bjarni Beindist svona, svona blandaði stuðningi stjórnvalda við uh, grindavík eila inn í þetta mengi uh, tröfla þetta viðræðanir í dag? eins og ég segi, ég held að allir, allir þeir sem sitja í þetta samlingsbór hafaðu þetta skilning á því að stjórnvöld eru þetta huga að málefnum grindvikinga þess að dana. Það eru þetta bara heilt samfélag sem að blasir í hérna eða, eða er að horfa fram á nýjan raunveruleika. En hefur þetta einhver áhrif á viðrað þetta sko? Ég menna sko er, er verið að tala í einhverjum öðrum dúr en áður þar að segja væntingan til stjórnvölda kannski minni í dag? Ef eitth meira máli heldur enn okkur tíma náður. Vegna þess að þeirra aðstæðnar eru svona þá viljum við stöðuleika, við viljum fyrir sjáanleika og við viljum tryggja það að þeirri samningar sem við erum að gera náu þessum markmiðum sem við erum að leggja upp með. Þar erum við það við erum hér í húsakinnum samtaka aðtunni lífsins og það veri fundur aftur klukkan eitt á morgunni með hverjum hér. Takk fyrir það Linda Blöndal og við snúum okkur þá Ungverðis og orkuráð þar að segja að áratögur lengt byrjist að í virkjum á árum hafi valdið yfirvofundir rávorku skorti og landsmennum. Tvö falla þurfið rávorku fram listan næsta árum til að hægt síðan á markmiðum í lofslagsmál. Yngibjörg Ísaksen þingmaði framsóttnuflokks var málsefjandi umræðum orkumál og alltingi í dag. Hún sagði það áhyggju efni að fyrirtæki þurft að brenna og líu vegna skerðingar og rávorku. Ljóst er að stór auka þurfi orkuö og ná okkar markmiðum í loftlags málum. Guðlúður Þór Þór Þórðarsson, ungverðins og orkuráþæra, sagði ánægilegt að þingmenn væri átt að sé á stöðu orkumála. Íslendingar er eina þjóðin í heiminum sem taldi að það væri hægtan á loftlags markmiðunum ánþess að færi grænu orkuöflu. Því þannig var það. Ef við gerum ekkit í 15 ári rávorkumálum og 20 ári hittavitumálum, þá lendum við í vandra. Það er ekkit frókið. Aðrir þingmenn, þar á meðal þingmenn vinsti græna, sögðu að hægtvara ná þessu markmiðum með öðrum leiðum. Í mínum huga þurfum við að leggja allaf hoslaf forgansöðun raforgunar, bættanýtingu hennar og dreifikerfið og það eru raun hafið næstu skref. Hér eins og í svo mörgum öðrum málum stendur yfir störukeppni melli stjórnarflokkana og ég held að það þurfa að skoða þessu umræðu hér í dag í því ljósi. Orku skortur er ekki vandamálið, fostið. Vandamann sem viðstöndum fremme fyrir er aukinn markas higgja í orkumál. Ráþeira saði þvert á móti að tvöfald að þyrti rávorkufrannuðslega á næstu árum til að ná lofslagsmarkmiðum. Hér koma þingmætti þingmenn og reyna að tala svolítið það að hér vant ekki ekki ræna orku. Það er en mesta fyrring sem hefur komið fram hér í ræðustól allþingis. Þúsundir rúsa hafa staðið í rauðum síðustu daga til að veitast rúslandskum stjórnananstæðingi undirskrift sína fyrir fórsetaframbóð. Hann er andsnúin hernaði rúsa í Ukrænu. Hinn 60 boris Nadja Stým þarf að sapna 100.000 undirskriftum allstæðaraði í Rúslandi fyrir lok mánadar til að fá að bjóða sig fram í fórsetakostningum í mars. Enn vantar nokkur þúsund undirskriftir og samþykki yfirvalda sem gæti orði snúið enda reynslan svo að þau handvelgi frambjóðendur. Fjöldi rússa hefur mætt á skrifstofur Nadjastín til að skrifa undir. Hann hefur verið bæjarfulltrúi í dolg og prútni nálagt Moskvu og reyndi að bjóða sig fram til hér að stjóra Moskvuhjaraðs í fyrra. Hann er ansnúinn stefnustjórnvalda og innrásinn í Úkrænu og vil bætt samband við vesturveldin. Á dögunum hitt hann eiginkonur og rúsneskra Hermanna Фейриди, а Страна хочет мира, это абсолютно очевидно. Страна хочет, чтобы все это закончилось. Люди хотят, чтобы вернулись домой те, кто там находится. И вот ради этого мы это мероприятие собственно и собрали, потому что мы сказали правду. Мы сказали правду. И очень важно, как наше государство отреагирует, в том числе на эту встречу. Nær allir sem hafa óbyrnberlega gaggrínt stjórnvöld í Rúslandi hafa ímist flúið land eða eru í fangjalsi. Margir þeirra hafa lísti við stuðningi við Nadjastín. Hann var vinnur stjórnarandstæðingsins Boris Nemtsov sem var skotinn til bana við Kreml 2015. Í viðtali við rúsnarska fjölmiðlinn Medusa var Nadjastín spurður hvort hann ótaðist ekki að verða sóttur til saka vegna óbyrnbergar andstöðu við stjórnvöldt. Hann hvaðst ekki vera ungur lengur og hefði því enguð að tapa. Fastlegar búist við að Pútín setja áfram á valdastóli eftir kostningar 17. mars. Haraldur Noregskonungur ætlar ekki að fylgja forðar með Margreðar Þóriðardalda annandrottningar og ásarlesi völdum heldur setja til ævilóka. Þetta sagði hann á Bláðamannafundi í dag. Noregskonungur er að verða 87 ára gammal og er eldsti þjóðhefðingi í Evrópu. Hann hefur verið konungur frá 1991 eða í 33 ár. Jeg fastholder det jeg har sagt hele tiden, at jeg har avlagt det ned til Stortinget, og den varer livet. Det var ikke ment som kritikk, altså. Nei, nei, jeg skjønner, jeg skjønner det. Og Bergstedt, hvað er þið að bjóða upp og í karslösu kvöldsins? Við viljum að halda áfram að fjalla um aðgeri stjórnvalda til að koma grindvikingum til hjálpar. Í kvöld beinum við sjónum okkar að hugsanlegum efnæðarslegum áhrifum, til dæmis á kjarasamlinga. Við viljum að gera það með hafraðangunum Katrinu Ólafsdóttir og Jóni Bjarka Bensinni. Við heimsökjum líka frændur okkar í færiðum sem hafa hrundið að staða söpnum til hjálpar grindvikingum og kynum Takk fyrir þetta Bergstedt Sigursson og venninsankvæmt þá lítum við núna til veðus. Að morgun gengur í söðuverstan 8-15 metra á sekundum með skúrum eða hjelgjum en þurft verður norðustan til. Að fyrr hlínandi hjá okkur og heiti víða á byrnu 1-7 stíks í degis. En það er Ræf Guðmundsson viðu fræðingur sem fyrir nánar yfir horfur næstu dagarlokkum íþróttafréttum sem etta sif Pálsdóttir sérum í kvöldu. Við tökum stöðuna á straugunum okkar á EM Karla í handbólta. Það var ljóst í dag að kístiþorkir Kristjánsson spilar ekki meira á mótinu. Veikindi herja enn á hópin og Ímir Ört Gíslason verður í banni gegn Östuríkja á morgun. En við vissið fá fyrst bólbónu í handlita á mér og slúslaði ég frá mér og ég hitti í handlita á húnum. Svo kíkim við á leiki dagsens á mótinu. Keklið klárast í, mittlirðið litt fau í kvöld. Ekki missa af ídrótafréttum hér rétt á Maður frá Gaza sem stattur í Hérarlandi misti eiginkon og fjögur börn í sprengju áras fyrir rúmi mánuði. Það séist enn í áfallu eiga erfitt með að trúa því að þau séu öll dáin. Hungursnið vofir yfir teipum fjörðungi íbúa á Gaza. Rúf hefur ákveðið að slíta tengsl söngvakeppninar og Eurovision vegna gaggríni á þáttöku Ísæls. Ákveðið verður í samráði við sigurvegar að keppnina hér heima, kostanferð til Svíþjóðars. Mikið reyfingir komin á fasteignamarkaðin í keflaði vegna grindvikinga í leitað húsnæði eða sökk fasteignasala þar. Fólk sé að kaupa sér öryggi. Yfirlýsingar stjórnvaldaðum og aðstofið grindvikinga sífti miklu máli. Ekkert tókaðist í kjara viðræðanum í Karpúsinu í dag á orðformans sjálfstæðisflokksis sem að staðan í grindavinn gæti takkmarka aðkomi stjórnvaldaðsamningunum hafðu trubblandi áhrif á viðræðarnar að, að sökk verkalýsfórstunnar. Þessum frettatíma er að ljúka á núi komna íþróttum, veðri og sora karsljós. Næstu frettatíma hljá okkur er í útvarpar sjónarbyrgulega 10. kvöld, en nýjastu frettir má eins og alltaf finna inn á Rúbótarís. En við ætlum að segja að þetta er gott að sinni þau okkur miklu samfélg þannig að það sem aðverð þessum degi verði sæl.